Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Same 118:24, oqo na siga sa lesia ko Jiova, meda reki, ka meda marau kina. Toro tale na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tale yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Dua tale na gauna, dua tale na siga, dua tale na gauna namaki ki vei keda na lewe i Viti eda sema voli tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Au sa toro tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki vakabula tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki vakalevu na Kalou ni da yacova tale mai e dua tale na gauna vakamacawa, sa i koya na Miracles Do Happen ena Mai TV mai na 11 ki na 12 na kaloko ena veisiga. Ka da vakavinavinaka vakalevu na mataka nikua ni dua tale na mataka talei, dua tale na mataka vou e vakarautaka duadua ga na Kalou meda veibulawaci yani kina ena gaunisala ni masu kei na vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. Vagolei tale tu ga na vakavinavinaka ena vuku ni veiliutaki ena Mai TV, na director, Mr Stanley Simpson, vakatale kina na CEO, Mrs Rachel Vulaono, ena kena vatarai me saumi na vatavata oqo mo ni qaravi kina na lewe i Viti ko ni sema tiko mai na mataka ni siga edaidai. Sega tale ga ni guilecavi meu vakabula ka vakayadra vua na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, kei na vuvale ena kena tutaki tiko na cakacaka ni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu ni biuta ki yalodra na Yalo Tabu na porokaramu oqo, ka sa oti tiko ka e dua vakacaca na yabaki ena kena cici tiko, ka tekivu voli tiko ga mai na veimama ni aua. Laurai na gagadre kei na gagadre ni lewe ni vanua, ka nanumi me saumi na dua na aua ka sa mai tomani tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Koya gona turaga kei na marama, cauravou vata kei na gone yalewa, me vaka ni holiday tiko Viti ena mataka nikua, tiko beka i vale, sigasigani tiko beka vei kemuni na marama, na gone yalewa, vakayacori tiko beka na sasamaki ena loma ni vale. O ni sema tiko mai na mataka nikua, sa itavi tiko ni Miracles Do Happen na mataka nikua me keitou vakabula tiko yani, vakavinavinakataki tiko yani na nomuni sema tiko mai ena mataka nikua. Vakatale kina vei kemuni na sema tiko mai na taudaku kei Viti ena ivolamata ni Mai TV, sa toro tale tiko ga na gauna vinaka oqo me keitou vakabula tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Da vakavinavinakataka na Kalou dua tale na mataka e vakarautaka meda veibulawaci yani kina ena gaunisala ni masu kei na gaunisala ni da kerea tiko vua na Kalou na nona veivakarautaki ena mataka nikua. Kaya tiko na Maciu 18:18, na veika dau vauca i vuravura e vauci mai lomalagi. Na veika e sereki e vuravura, sereki mai lomalagi. Tukuna tiko o Jisu na Joni 14:14, na veika kece dou kerea ena yacaqu, au na kitaka na mataka ni siga nidai. Na Jeremaia 33:3, tukuna tiko na Kalou, dou tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou, au na vakatakila vei kemudou na veika dredre sega tu ni kilai, mo dou na kila ena mataka nikua. Ya na Kalou e mai tutaki tiko ena isevu ni porokaramu oqo ena noda vanua lomani o Viti, sa i koya na Miracles Do Happen ena mataka nikua. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na gone yalewa, au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu kidavaki rau tiko na tamata ni Kalou e ratou na mai, keitou na mai veiqaravi tiko yani ena loma ni Mai TV ena mataka vinaka ni siga nidai. Au na kidavaka tiko na bula ni talatala qase Iliasa Rovulo, ni bula vinaka. Talatala qase cavutu mai na koro Bua, Lomanikoro, na tikina o Bua, ena yasana vakaturaga o Bua. Veiqaravi tiko talatala qase ena zone o Nasinu English ena mataka vinaka ni siga nidai. Vakatalega kina, kidavaka tale tu ga na bula nei talatala qase Seremaia Delana mai na koro Naila, Bau, Tailevu, talatala qase veiqaravi tiko na zone o Nausori na mataka ni siga nidai. Au na solia na gauna oqo me rau na vakabula mada ga vei keda, vei keda na lewe ni vanua eda sema tiko mai na mataka nikua. Talatala qase Iliasa Rovulo, vakatale kina vei talatala qase Seremaia Delana, na rau na vakabula tiko yani na mataka ni siga nidai. Talatala qase. Praise the Lord. Vakabula tu ga ena mataka vinaka nikua vei keda kece na sarasara tiko mai, na lewe ni vanua, na veiwekani, keda sarasara tiko mai na siga vinaka nikua. Nuitaka ni da nanamaki tiko ena porokaramu vinaka oqo, na porokaramu ni masu. Da sa vakadinadinataka na veika e cakava tiko na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo, ni sega ni dua na ka e dredreva na Kalou, na ka e dredreva na tamata e rawarawa duadua vua na Kalou. Au taura tiko na gauna oqo, veikidavaki tiko yani vei keda na lewe i Viti, na lewe ni vanua, na veiwekani, vanua kemuni sema tiko mai kina. Ni nanamaki, ni vakabauta ni Kalou ena cakacaka mana nomuni bula kei na nomuni matavuvale. Me dina tiko ga kina na vosa ni Kalou, e kalougata tiko ga na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova dina duadua ga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu talatala qase. Talatala qase Seremaia. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, kemuni vakacagicagi tiko ena mataka ni siga nikua, kemuni dou Oka tu mai ena porokaramu vinaka oqo ena mataka ni siga nikua. Nuitaki ni kemuni marautaka tiko na nomuni siga ni vakacagicagi. Sa nuitaki ni porokaramu ena mataka ni siga nikua ena vukei keda kina na Kalou. Se leqa cava iko sotava, ni Kalou oqo e lako mai me rawa na bula, me kakua ni dua vei keda e rusa, meda rawata kece na bula ena mataka ni siga nikua. Nuitaki ni na vukei keda na Kalou ena veiqaravi ena mataka ni siga nikua. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, vakadua tale na veikidavaki. Rau vakabula tu ga yani na itokani vakaitalatala, sa toro tale ga na gauna vinaka oqo, vakadua tale na veikidavaki, na vakabula, na vakayadra vei kemuni na sema tiko mai na mataka ni siga edaidai. Solia tiko mada ga na loma ni dua na aua oqo, kevaka tiko na nomudou gagadre vakamatavuvale, keitou duavata na mataka ni siga edaidai, meda duavata na mataka nikua. Ni kaya tiko na iVola Tabu, lewe rua se lewe tolu dabe, cavuta na yacana, o koya sa tiko ena mataka ni siga edaidai. Koya gona veiwekani, ni bera ni da na dolava tiko na talevoni, mo ni na qiriqiri mai, se mo ni na text mai na mataka nikua. Au na toro tiko na gauna vinaka oqo me na soli tiko vei rau na italatala, me na masulaki tiko na vanua, na lotu, vata kei na matanitu, ni bera ni na dola tiko na qiri, mo ni na qiri mai. Dabe tiko beka vakaveitamani, vakaveitinani, dou dabe tiko beka vakamatavuvale na mataka nikua, vakabauta na dua na aua oqo ni Kalou ena vakayaco ka, ni Kalou ena veisotavi ki na noda bula ena mataka ni siga edaidai. Veitomani tiko mai ena mataka nikua, ni na masulaka tiko o talatala qase Ravulo na vanua, sa na qai masulaki tiko na matanitu, na qai masulaki tiko na lotu, ni bera ni saumi tiko na qiri, masulaki tiko na text na mataka nikua. Duavata mai na mataka nikua, ni na masulaki tiko na tolu na ulutaga oqo ena mataka ni siga edaidai. Talatala qase. Praise the Lord. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na ituvatuva kemuni tuvana Turaga. Neimami vanua Turaga, keimami cabora yani vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni yalodina Turaga, na neimami vanua. Yalodina Turaga, vei ira na veiliutaki Turaga, na yasana e 14 ena siga vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka Turaga ni dina na nomuni vosa Turaga, ena mataka vinaka nikua Turaga, na veika kemuni cakava Turaga. E neimami vanua Turaga, keimami laveta kina Turaga na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni maroroya Turaga na neimami vanua o Viti ena mataka vinaka nikua. Neitou itavi ena mataka vinaka nikua, keitou cabora yani vei kemuni na neitou ivanua Turaga na siga vinaka nikua. Na veika Turaga e vakila tu o vuravura, na veika yaco tu Turaga na vuravura levu oqo Turaga, na sega ni vakila Turaga neimami vanua o Viti Turaga. Baleta ni keimami kila Turaga, keimami tautaunaka tiko neimami vanua Turaga. Yasana e 14, na veikorokoro Turaga, na ligamuni ena mataka vinaka nikua. I kemuni Kalou yalodina ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga na yasana e 14. Masulaka yani vei kemuni na matanitu e tolu Turaga, Kubuna, Burebasaga kei Tovata ena siga vinaka nikua. Na 195 na kena tikina. 1000 Turaga, 193 na kena korokoro. Keimami sa masulaka yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veidela ni yavu. Vinaka vakalevu Turaga na veiulunivanua. Vinaka vakalevu na veibaravi, na veiqakilo ena siga vinaka nikua. Keimami masulaka yani vei kemuni Turaga na vanua ni qoliqoli Turaga, na veivanua Turaga ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka yani vei kemuni. Cabora yani vei kemuni Turaga na buli ira na marama bale, na turaga bale ni neimami vanua. Ira Turaga era veiliutaki Turaga na yasana e 14 ena siga vinaka nikua. Turaga ni yavusa, turaga ni mataqali ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka, cabora nodra bula vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Mera kila Turaga, mera vakabauta Turaga dua na Kalou e bula ena mataka vinaka nikua Turaga, sa i kemuni. Me vakadinadina o Viti ena mataka vinaka nikua ni kemuni bula. Vakadinadina o Viti Turaga ni kemuni sega ni lekaleka na ligamuni me ia na veivakabulai se didi na daligamuni. Mo ni dau rogoca neimami masu, na neimami ivalavala ca ga e tawasei keimami mai vei kemuni. Turaga, sa masulaka yani vei kemuni Turaga. So beka na ka Turaga se caka tu neimami vanua ena mataka vinaka nikua. So na qaraviqaravi vakatevoro ena siga vinaka nikua. Gunugunu yaqona Turaga, na veika Turaga e vesuka tu na neimami vanua ena siga vinaka nikua. Keimami tara neimami tutuva, Luve ni Kalou. Tu saqata, cavuraka Turaga cakacaka ni vu ni ca, cakacaka ni tevoro Turaga. Veika mai lasutaka tu o vu ni ca, veika mai lasutaka tu na tevoro. Ni dina nomuni vosa Turaga, sega ni lako mai na daubutako me butako wale ga. E lako mai me ravuravu qai vakarusa. Io, kemuni lako mai neimami vanua Turaga me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Keimami sa cabora yani vei kemuni na siga vinaka nikua. Sa masu Turaga ni qai solia na vuku, na yalomatua, na kila ka. Nomuni vosa e vunauci tiko neimami vanua. Nomuni vosa Turaga e lako tiko Turaga, e rogo tiko Turaga na retio, na television, vakakina na porokaramu vinaka oqo. Nomuni vosa Turaga me cina ki na yavadra, rarama ki na nodra sala, me ra vakatulewa vinaka ena siga vinaka nikua, me ra vakadinadinataka Turaga ni o kemuni ga na maroroya Turaga neimami vanua. Se mani vakacava na veika Turaga e lako mai, se mani vakacava na dredre, se mani vakacava na sega ni cakacaka, se mani vakacava na mate cava ga Turaga ena siga vinaka nikua, kemuni ni veimaroroi, kemuni ni veitaqomaki, kemuni Turaga ni na solia tiko na vakacegu ena neimami vanua ena mataka vinaka nikua. Keimami sa ciqoma na bula, keimami ciqoma, Turaga, na sautu kei na saulagilagi ena vanua vinaka oqo o Viti, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni vakabulai keimami. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni na sotava na veimatavuvale era vakarorogo mai na yasana e 14. Me ra vakadinadina na mataka vinaka nikua, Turaga, ni kalougata ga na tamata e vakararavi kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Vinaka vakalevu na veivakabulai, Turaga, ena mate tauvi e lako tiko mai na siga vinaka nikua, Turaga, na COVID-19. Na kisi, Turaga, era lako mai, Turaga, era sa mai bula. So tale na new cases lako tiko mai. Keimami na cabora tiko ga ni vei kemuni. Keimami na vakavinavinakataka tiko ga vei kemuni. Ni o kemuni ga ni na veivakabulai. Kemuni ga, Turaga, ni na cakacaka mana. Dina kina nomuni vosa, Turaga, na ka e dredre vua na tamata e rawarawa duadua vei kemuni. Dina kina nomuni vosa, Cakacaka 2:21. Io, ena yaco ko yadua e masuta na yacamuni ena bula. Era sa mai bula, Turaga, na lewe ni vanua, Turaga, baleta na yacamuni, Turaga. Yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula, e dua ga na yaca. Yacamuni ga Jisu ena mataka vinaka nikua. Dina kina nomuni vosa, tekiduru na veiduru kece ga, vakatusa na veiyame kece ga, lomalagi, vuravura, rukui vuravura. Ni kemuni sa Kalou duadua ga. Keimami dabe ena siga vinaka nikua, keitou dabe, keitou vakavinavinakataka, Turaga. Yaca talei keimami mai qarava. Yaca mai veisautaka na matavuvale, veisautaka na vanua, veisautaka na yasana, veisautaka dua na tama ena siga vinaka nikua e vakarorogo. Me vakadinadina, Turaga, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni lumu, Turaga, ena loma ni studio vinaka oqo e Turaki. E drodro yani e loma ni screen, loma ni screen TV, Turaga, ni ra vakarorogo, Turaga, na veimatavuvale. E yasana e 14 ni na vakila, Turaga, na siga vinaka nikua. Ni nomuni kaukauwa, Turaga, me ra na vakila. Nomuni vakacegu ena siga vinaka nikua me na tara e nodra bula. Me ra vakila ena mataka vinaka nikua, Turaga, ni o kemuni ga, Turaga, ni na veimaroroi neimami vanua. Ni qai boro ubia, Turaga, neimami vanua ena nomuni dra savasava. Ni taqomaka ena veiyasana e 14 ena siga vinaka nikua. E agilosi era duri, era taulisalawau. Yadrava, Turaga, na veikorokoro, na veitikina, na veimataqali ena siga vinaka nikua. Masulaka, cabora na bula ira na cauravou, na goneyalewa. Era vesuki na daumateni, vesuki, Turaga, na viavialevu. Yalo ni dokadoka, yalo ni qaciqacia. Ena siga vinaka nikua sa masulaka, Turaga, na nodra bula. Ira, Turaga, na future, Turaga, ni Viti ena mataka vinaka nikua. Me ra kila, me ra vakadinadina, Turaga, au sa masu, Turaga, ni qai veisautaka na mata ni yalodra, me ra lesu, me ra lesu vei kemuni. Ni dina nomuni vosa, Turaga, yalo ni qase, yalo ni gone e nomuni ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masu ena mataka vinaka nikua, Turaga. Sega tale dua na yaca keitou masuta, Turaga, ena mataka vinaka nikua. Sega tale dua na yaca keitou mai laveta. E yacamuni ga, Turaga Jisu, ena mataka vinaka nikua. Ena veisautaka na vanua, veisautaka na yasana e 14, veisautaka na veimatavuvale ena siga vinaka nikua. Me ra kilai kemuni, me ra lesu na yalo, me lesu vei kemuni. Ena mataka vinaka nikua, ni dina nomuni vosa. Reki wale ga lomalagi, lesu dua na yalo. Ena mataka vinaka nikua, keitou masu. Sega tale dua na yaca. E yacamuni ga Jisu. E yaco me neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Jiova, vinaka vakalevu ena mataka ni siga nikua. Sa vakavinavinakataki vakalevu na matanitu ko Viti, na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu na bula ni Peresitedi, nona matavuvale. Father, we thank you for the first family, the president and his family. We thank you for the power, the protection in his family. Father, we also thank you, the prime ministers and his family. Father, we take this time to thank you for the work done so far. Thank you for his commitment. Thank you for all the work done so far. Father, thank you for the First Lady. Thank you for his wife. Father, thank you for the government ministers. Thank you for the members of the cabinet. Thank you, Father, for our government of Fiji today. Father, I pray this morning, I pray over the lives of the 12 ministers this morning, Father. I pray over their life, their family, Father. Power, provision, protection over their family. Father, I pray over the assistant ministers this morning, the nine assistant ministers. Father, I pray over their family. Father, I also pray over the families, the 21 permanent secretaries this morning, their life, their family, power, provision, protection over their family. Father, I pray over the opposition, the members of the opposition, the leader of the opposition, fathers, all the members and all the members of the parliament of the government of Fiji. Father, for the day, I pray over their life. Father, your word says that those who are in leadership, they are from you, they are chosen from you. Father, that is the reason why we are praying for their life, Father. Give them wisdom, Father, this morning. Ni solia vei ira na vuku, na yalomatua, ena mataka ni siga nikua, me rawa ni ra liutaki keimami vakavinaka kina ena mataka ni siga nikua. Vakalevutaka vei ira na bula ni lomani kemuni, me ra ni kila ni bula tiko e dua na Kalou, koya e rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Jiova, Au sa masulaki vei kemuni na nodra bula ena mataka ni siga nikua. Bula ni veiqaravi, Turaga Jisu, nomuni Yalo Tabu na liutaki ira ena veisiga, na dusimaka vei ira na ka dodonu, na ka dina, na cakacaka vakadodonu, cakacaka vakasavasava. Ena mataka ni siga nikua, Jiova, baleta kemuni na tokona na dina, kemuni na tokona na savasava, kemuni na tutaka na dodonu ena mataka ni siga nikua. Father, your word says, where there is unity, you will command blessing. Father, we pray for the love, we pray for the unity for our government, Father, in parliament. We pray for the members of the parliament. We pray, Father, for the unity, because unity will command blessing, Father, in this nation. Jiova na noqu Kalou, ni qai kauta mai na bula ni veilomani. Cavuraki laivi na yalo ni duidui. Cavuraki laivi, Turaga Jisu, viritaki laivi drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka vei kemuni bula ni veiliutaki. Turaga, na cakacaka sega ni vakadodonu, cakacaka butobuto, cavuraki laivi, viritaki laivi drano bukawaqa, cakacaka vakalawaki ca, cavuraki laivi ena kaukauwa mana yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki tale ga vei kemuni, Turaga, na vei ministries, na vei departments ena mataka ni siga nikua. Father, all the ministries, all the department, Father, the NGOs in this nation, in Fiji, Father, we pray over their life, Father. The leaders of the NGOs, Father, we pray over their life, Father. Bring the heart of servanthood. Jiova na noqu Kalou, solia na yalo ni veiliutaki vinaka ena mataka ni siga nikua. Jiova, cavuraki laivi yalo ni cakacaka sega ni vakadodonu ena mataka ni siga nikua. Jiova, we pray over our government of the day, we pray over the economy, Father. Jiova, sa masulaki vei kemuni na neimami bula ni matanitu ko Viti, na ka vakailavo, kemuni kila na vanua na matanitu o Viti. Jiova, na nomuni vosa e kaya, ena bula ga, Turaga Jisu, na vanua e vakararavi vei kemuni, se na matanitu sa digitaka ko Jiova ena mataka ni siga nikua. Jiova, na bula na vanua ko Viti ena nomuni vosa, na bula na vanua ko Viti, na matanitu, kevaka keimami vakararavi vei kemuni, kevaka keimami lomani kemuni vakalevu ena mataka ni siga nikua. Ni kauta mai, Turaga Jisu, na bula ni veilomani. Jiova, sa masulaki vei kemuni na cakacaka, Jiova na noqu Kalou, na veika kece sara e tuvani, na vei vision, na vei mission, na veika kece sara ena loma ni matanitu, na values, sa masulaki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Ni mai liutaki keimami, liutaki ira, Turaga Jisu, ira liutaki keimami ena mataka ni siga nikua. Solia vei ira, Turaga, na kaukauwa, solia vei ira na doudou, me ra qarava vinaka kina na nodra itavi ena mataka ni siga nikua. Sa qai cabo na masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka na nomuni tuvatuva, keitou vakavinavinakataka nomuni vakatara me vaqo na irairai na mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinaka vakalevu tale, Turaga na Kalou, nomuni tiko eke. Imanueli na Kalou, ko ni sa tiko vata kei keimami na mataka ni siga edaidai. Kemuni tale ga ko Jiova Sama na Kalou, ko ni sa tiko na veiyasana kece ga. Kemuni ko ni dabe vata kei keitou na loma ni studio. Kemuni tale ga, Turaga, ko ni sarasara tale tiko ga mai vata kei ira era sarasara tiko mai na mataka ni siga edaidai. Duidui vanua cava keimami tiko kina, Viti Levu, Vanua Levu, na yasana 14 ni neimami vanua, vei ira era tiko mai na taudaku kei Viti, era sa tu vakacakacaka, vaqito, vagade, keimami vakavinavinaka, Turaga, nomuni vakatara tu na porokaramu oqo na veisiga, me keimami bula waciri yani kina, Turaga, na dina ni nomuni vosa. Ena dina, Turaga na Kalou, ko ni vakavuna, ko ni vakatara, ko ni vakasucuma vei rau na nomuni tamata, me tauyavu na porokaramu oqo, me vakatabakidua ena neimami dau cabora na vanua, na vakatalega kina na lotu kei na matanitu. Keitou vakavinavinaka, Turaga, ni keitou digitaki mai na mataka ni siga edaidai, me keitou mai dabe na idabedabe vakadauniveiqaravi, me keitou nanuma vei kemuni na vanua, na lotu vata kei na matanitu. Keitou sa cabora tale yani vakadua me vakawasoma, Turaga na Kalou, neimami dau mai dabe, biu vakatikitiki na loma ni dua na aua oqo, Turaga, me keitou dau nanuma yani kina vei kemuni, Turaga, na veiulutaga bibi oqo ena mataka ni siga edaidai. Na ulutaga oqo, Turaga na Kalou, ka tosoya tu na neimami vanua lomani na mataka ni siga edaidai. Na vanua oqo, Turaga na Kalou, me wase kina vakatolu na matanitu, na lotu vata kei na kena na vanua, me na duidui itavi keimami vakaitavitaki kina, Turaga na Kalou, me basika kina e dua na Viti vinaka, e dua na Viti vou, e dua na Viti, Turaga, e basika kina e dua na bula vou, Turaga, na mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka, Turaga, na kena tauyavu na porokaramu oqo, na Miracles Do Happen, ka matai sara tu ga ni tovi dai vakatolu na ulutaga oqo Turaga, me keitou masulaka ki na qeteqete ni ligamuni, ni keitou vakabauta, ni keitou vakadinata ni sega tale ni dua na ka Turaga na Kalou ena tosoya cake na vanua, na lotu vata kei na matanitu, sa i koya na kena cabori tiko vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Keitou kena italatala, keitou kena tamata, digitaki mai Turaga na mataka nikua, ni keitou vakataki keitou, keitou miracle, keitou cakacaka mana, ko ni cakacaka mana kei na neitou bula, keitou dabe tiko na mataka ni siga edaidai. Veisau na bula mai na draki ni bula makawa, rawa mo ni veivakayagataki me keitou mai vakaneketai, keitou mai dabe tiko na mataka nikua, me keitou kaya tiko yani Turaga ni o ni rawata ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinaka Turaga ni keitou dabe na mataka ni siga nikua, na cakacaka mana ko ni cakava vei keitou. Keitou vinakata me keitou vakadinadina bula Turaga, ni o ni rawa ni cakava ki na matanitu, ni o ni rawa ni cakava ki na lotu, ni o ni rawa ni cakava ki na neimami vanua lomani o Viti ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka nikua. Katolu ni ulutaga na noqu itavi meu cabora vei kemuni na lotu na mataka ni siga edaidai. Keitou vakadinadina bula Turaga na mataka nikua ni veiulutaga e masulaki. Turaga na qiri era lako mai, era muria mai Turaga na vosa ni vakavinavinaka, ni ra vakadinadinataka Turaga na Kalou na isevu ni porokaramu oqo, nomuni dau cakacaka yaco, nomuni vakayaco ka tiko Turaga i Viti ena mataka ni siga edaidai. Sa vakadinadinataki Turaga na nomuni dau sauma na masu. Sa vakadinadinataki Turaga na katuba e tasogo ko ni qai dolava na mataka ni siga edaidai. Na tauvimate Turaga, na biubiu, na bula kavoro, na bula biligi, keimami sarava, keimami wilika na text, keimami rogo italanoataka Turaga. Ni ka dina Turaga na mataka ni siga edaidai na veiqaravi vei kemuni na mataka nikua. Turaga keitou cabora vei kemuni na lotu i Viti na mataka ni siga edaidai. Turaga na lotu ka vakavuna me lutu kina na moto Turaga, me lutu kina na wau, me lutu kina Turaga na bula ni veikanikani ena dua na gauna. Na draki ni bula Turaga ra bula mai kina na neimami qase. Na mataka ni siga edaidai era vakadinadinataka Turaga ni ra dusia na bu e lutu, ni tau na uca era sega ni suasua, ni ra masuta Turaga na nomuni matanakilagi Turaga qai basika na uca. Keimami dabe na mataka ni siga edaidai na yalo e vakavinavinaka, na yalo e vakarokoroko, ni keimami vakadinadinataka Turaga ni o kemuni ko ni se bera ni se bau veisau. Na kaukauwa ya sa rawa ni basika tale na siga edaidai. Tou sa masulaka vei kemuni na soqosoqo lotu sa ra mai tauyavu, sa ra mai register Turaga na mataka ni siga edaidai. Masu Turaga na Kalou nomuni na vakabasikataka Turaga na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu, na kena yavalati Viti tiko Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Masulaka vei kemuni na nodra bula o ira na nomuni suai ni cakacaka, o ira na nomuni tamata na Kalou. Masulaka vei kemuni Turaga nodra bula na mataka ni siga edaidai. Ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco, solia na vuku, na kila ka vakayalo ki vei kemuni Turaga me vakabasikati kina nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na soqosoqo lotu na AOG, na kena qase levu, vei ira kecekece na kena matalotu. Masulaka vei kemuni Turaga na kena sotia qaqa Turaga na Kalou na ivavakoso Viti kei vuravura ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na board. Masulaka vei kemuni Turaga na veimatavuvale. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na cakacaka yaco, nomuni na cakacaka Turaga mana ki na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na tabana levu na Waisale, na kena qase levu, ira kecekece Turaga na kena talatala veivuke. Masulaka vei kemuni Turaga nomuni na cakacaka mana, nomuni na vakayaco ka tiko Turaga. Na veika Turaga sa ka vou sa basika tiko na veikorokoro. Yaco tiko na lomamuni, yaco tiko na nomuni lewa, mo ni laurai tiko kina Jiova ena mataka ni siga edaidai. Na lotu Kavitu, na lotu Katolika, All Nation, masulaki vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou na veimatalotu keitou sega ni cavuta Turaga, na veiministry, na veikorokoro, na veitaoni Turaga na Kalou. Keitou duavata na mataka ni siga edaidai, nomuni na raica, nomuni na vakabasikata tiko Turaga na inaki ko ni era kacivi kina Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, keitou ciqoma tiko Turaga me na basika tiko Turaga na Kalou. So na tamata era vakabauti kemuni, so era liutaki na Yalomuni na Yalo Tabu, era vakasinaiti ena nomuni Yalo Tabu ena mataka ni siga edaidai. Keitou tusaqata na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto, yalo ni veivakatotogani ni vu ni ca ena loma ni lotu i Jisu Karisito. Compromise taki na nomuni vosa, buli na vunau me rauta ga na tamata. Mataka ni siga nikua na noqu Kalou, keitou sa masu nomuni na cakacaka mana, masu nomuni na vakayaco ka ni veivakarautaki Turaga na Kalou. Sega tiko ni basika tiko na cakacaka mana, mai vakavuna tiko Turaga na Kalou na tao ena loma ni vanua, na loma ni koro. Keitou masu na mataka ni siga edaidai, keitou duavata tiko Turaga na Kalou ena ilumu Turaga e drodro mai vua na nomuni veiliutaki. Ko ni biuta ki yalodra me cabori tiko na matanitu, na vanua, na lotu ena qeteqete ni ligamuni ena mataka ni siga edaidai. Yalo ni duidui e basika, yalo Turaga na Kalou e, sega ni laveti kina na yacamuni. Keitou sa masu ena veikorokoro, ena loma ni taoni Turaga na Kalou, na vanua, na itutu ni vunau ko ni vunautaki kina, me vakadodonu, maroroi na nomuni savasava, maroroi na nomuni dina na Kalou, talairawarawa tiko na nomuni vosa ena mataka ni siga nidai. Keitou vakavinavinaka na mataka nikua. Keitou sa duavata na veiulutaga oqo ena kena dau masulaki tu na veisiga, ena veiaua Turaga na Kalou, mai na 11 ki na 12 na kaloko. Sega vakadua Turaga na Kalou ni dua na siga e cala, me kena cabori tiko yani vei kemuni na neimami vanua, na lotu vata kei na matanitu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, keitou sa ciqoma na vanua vou, keitou sa ciqoma Turaga na Viti vou, keitou sa ciqoma Turaga na vuku, na kila ka vei ira na veiliutaki ena loma ni matanitu. Keitou sa ciqoma Turaga na yalo ni rerevaki kemuni ena isoqosoqo lotu i Viti ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga ni vakama laivi vakadua, vaqevutaki Turaga na kinaki ca ni tamata, via laurai na dokadoka, na pride, basika tiko Turaga na veisoqosoqo lotu Turaga, kama rusa laivi ena mataka ni siga edaidai. Yalo e lokomi, na yalo e malumalumu, yalo e talairawarawa, yalo ni cakava na lomamuni ena mataka ni siga edaidai, me vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Keitou nomuni tamata na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na tolu na ulutaga keitou cabora tiko yani vei kemuni. Sa ciqomi tiko na vakabauta, sa ciqomi tiko na vakavinavinaka, nomuni na cakacaka yaco tiko kina Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodra bula na veiwekani lomani era sarasara mai. So era davo tiko na idavodavo ni tauvimate, so era sarasara tiko mai na vanua ni veivakavakarautaki Turaga ni matanitu, na veivale ni veivesu i Viti, vakatale kina mai yasayasa vaka-Ra, na yasana 14 ni neimami vanua, vanua cava era sema tiko mai kina na ivolamata, mataka ni siga nikua, bless-taka na nodra bula. So era cegu beka mai na cakacaka, so sa vakasukai beka mai valenibula, ni sa sega na iwali ni leqa. Mataka ni siga edaidai, keitou kena tamata na mataka nikua, me keitou kaya vei ira ni tiko e dua na inuinui, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na program oqo na Miracles Do Happen. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, saravi tiko kina na nomuni vosa, veimasulaki na mataka ni siga edaidai. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Cabora vei kemuni na loma ni aua sa vo tu qo na miniti, vo tu na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, ni qai tara na veitalevoni, na mona livaliva ni talevoni na mataka ni siga edaidai. Vei ira era gagadre mera text mai, mera qiri mai, mera sotavi na mataka ni siga edaidai. Me na vaka na nodra gagadre na mataka ni siga nikua. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni. Masu ena vukumuni ga o Jisu, sa yaco me neimami iVakabula dina, dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Taumada keitou taura tale tiko na gauna vinaka oqo, keitou veikidavaki tale tiko yani vakadua na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga vei keda eda se qai sema tiko beka mai na mataka nikua. Kila ni da holiday tiko Viti na mataka ni siga edaidai, vei keda na gone, ragone, eda sarasara tiko mai na mataka nikua, vei Na vata kei Ta, drau sigasigani tiko beka. Vei kemuni kece sara na sarasara tiko mai na ivolamata, sa vakayadra tiko yani, vakabula tiko yani na mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Loma ni dua na aua oqo, turaga kei na marama, sa cabori tiko vei keda na noda matanitu, na vanua vata kei na lotu. Eda vakavinavinaka vakalevu ni qoka e tolu na vanua ni veiqaravi e davo tu kina na noda vanua lomani o Viti. Da vakavinavinaka ni vakatara tu na Kalou na porokaramu oqo me da dau mai veinanumi tu kina ena masu ena mataka ni siga edaidai. Da sarava tu na veika sa yaco tiko na noda vanua o Viti, mai vakatauvatani kei na vanua yaco tiko na veiyasai vuravura eso ena kena valuti na mate. Sega, au kila ni sega ni tu e levu na ka ni vuli eso vei keda me da qarava yani. Eda vakavinavinaka ni sa tiko na Kalou, rauti keda tiko vakavinaka ena mataka ni siga edaidai. Sa da na goleva sara tu ga yani na text sa tiko vei keda na mataka nikua. Rauta tiko ni 30 vakacaca na text e toka qo, era text-taki tiko mai na vica na siga sa oti, era biu vata ena mawe ni inki vata kei na pepa me rawa ni na wiliki lesu tale yani vei keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na talevoni dabe 3317199, rawa ni o ni sema tiko mai kina. Rawa tale ga ni o ni text mai na 9274877. Vakatale kina vei kemuni na Digicel, rawa tale ga ni o ni text tiko mai na mataka nikua na 7243909 ena mataka nikua. Koya ga na turaga kei na marama, ni rau sa tiko na italatala, na vica ga na text qo me na wiliki tiko vei keda. Kevaka o tiko na mataka nikua e sega tiko na nomu credit mo na text mai, e tautauvata kei iko na text ena wiliki na mataka nikua, ciqoma na qaqa ni masu ena masulaki yani ena mataka nikua. Ena tekivu tiko na noda masu ena mataka nikua vei talatala qase Ilesa Ravulo. Na mataka nikua e rua ga na text qo, o Watelita me mamaca na we ni mavoa ka tauvimate ni suka tale tiko ga, vaka tale ga kina vei Navi e vaqara cakacaka tiko. Na kevaka e vakarorogo tiko mai na mataka nikua, e rua na text ya, e wili kina o iko na mataka ni siga nidai. Ciqoma na qaqa ni masu ena masu tiko vei keda o talatala qase Iliesa Ravulo na mataka ni siga nidai. Jiova Tamaqu, sa masulaka yani vei kemuni Turaga na text ena siga vinaka nikua mai wili tiko. Bula ni Waitelaite ena siga vinaka nikua, mate ni suka Turaga. Vinakati tiko Turaga me mamaca Turaga na nona mavoa ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka yani vei kemuni na nona bula. Vanua cava e vakarorogo mai kina, vanua cava e tiko mai kina ena siga vinaka nikua. Sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni na dela ni vuravura oqo ena mataka vinaka nikua. Ni kemuni ga Turaga ni a bulia na tamata mai na kuvu ni soso Turaga ena siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula o Waitelaite ena siga vinaka nikua. Mai bure delana yaco na qeteqete ni yavana Turaga. Keitou nomuni tamata, keitou sa masu ena mataka vinaka nikua. Ena studio ena mataka vinaka nikua mai Turaki. E lumu Turaga na drodro yani Turaga na loma ni screen Turaga ena mataka vinaka nikua. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Na viviko, na masela, na sui Turaga. Na veinave, na veiua Turaga, na sala ni dra. Veika Turaga e kaya vuniwai, kaya valenibula Turaga na siga vinaka nikua. Vakacalai kece Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Sa masu Turaga na mataka vinaka nikua. Cancel taka Turaga na tuvemate, cancel taka na sickness, cancel taka Turaga na momosi, cancel taka na mavoa, cancel taka Turaga na veika Turaga e yacova na marama oqo ena mataka vinaka nikua, na mate ni suka Turaga. Sa cancel taki ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua keitou sa masu, keitou ciqoma na bula Turaga, keitou ciqoma Turaga ni na mamaca Turaga na nona mavoa ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Boro ubi Turaga na nona bula ena nomuni dra savasava. Dina ki nomuni vosa Turaga, keimami sega ni voli va na ka caca wale, koula se na siliva. Keimami voli va na dra talei ni Gone Turaga Jisu Karisito. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga ni na restore taka tale na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga na healing. Ena mataka vinaka nikua keitou sa ciqoma. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na bula ni Navi ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na vaqara cakacaka. Ena siga vinaka nikua sa masulaka yani vei kemuni na vanua e veibiu application kina. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga ni na takoso ena nona bula. Takoso ena mataka vinaka nikua. Me na vakadinadina Turaga o Navi Turaga. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na veivakarautaki vua na nona cakacaka. Vinaka vakalevu ni na takoso ena mataka vinaka nikua. Ni vakadinadina na nona bula Turaga. Ni ka kece Turaga e rawa Turaga ena vukumuni duadua ga. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na takoso na nona bula o Navi. Vinaka vakalevu Turaga ni na takoso tale ga na nona bula o Waitelaite ena mataka vinaka nikua. Keitou dabe nomuni tamata, keitou sa ciqoma Turaga. Ciqoma Turaga na veika Turaga na sau ni qaqa ni masu. Ena mataka vinaka nikua. Baleta ni dina nomuni vosa Turaga. E dredre ni vinakati kevaka e sega na vakabauta. Ko sa torovi iko dodonu me vakabauta ni sa bula o kemuni na mataka vinaka nikua. Sa dau sauma ira tale ga era sa dau vakasaqarai kemuni na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni keitou dabe na mataka vinaka nikua. Keitou vakabauta ena mataka vinaka nikua. Ni kemuni sa sauma na nodrau qaqa ni masu, na nodrau qaqa ni text. Ena mataka vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga Jisu. Keitou masu sega na yaca tani. Yacamuni ga Jisu. Yaca mai neitou Turaga vakabula dina duadua ga. Amen. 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 Talatala qase, na text tarava toqo, e dua na itokani gadreva tiko me masulaki tiko na nona bula vakayalo. Gadreva tiko mai na itokani qo me masulaki tiko na nona bula vakayalo, vata kei na kena ikarua ga, gadreva tiko o Susana me masulaki ni tauvi koya tiko na mate ni suka. Na mataka nikua qo ka e rua na text, mataka nikua, kere veivuke me masulaki na nona bula vakayalo, vaka tale kina na bula nei Susana. Gadreva tiko me masulaki ni tauvi koya tiko na mate ni suka mai valenibula na mataka nikua. Talatala qase. Jiova, vinaka vakalevu ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masulaka na bula ni neimami itokani. E kerea tiko mai Turaga me vakavinakataki na nona bula vakayalo. Bula ni veiwekani kei kemuni ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa cabori vei kemuni na nona bula. Na vanua e dabe kina, na vanua e vakarorogo mai kina, na vanua e sema mai kina ena mataka nikua. Jiova, sa masulaka na nona bula mai buradelana ki na qeteqete ni yavana. Jiova na noqu Kalou, ni qai vakatakila vua ni bula tiko e dua na Kalou ko e rawata na ka kece ga. Jiova, ni qai vakatakila vua Turaga Jisu, me dau vakatawana vakalevu na yalona na nomuni vosa. Baleta oqo na vanua e taka mai kina na ivurevure ni bula ena nona bula ena mataka ni siga nikua. Jiova, ena vinaka kina na nona veiwekani kei kemuni. Ni qai vakatakila vua Turaga Jisu, me dau masu vakalevu, me dau wilika na nomuni vosa ena veisiga kece, ena veigauna kece. Me dau lolo vakalevu Turaga Jisu, baleta me vinaka kina na nona veiwekani kei kemuni Turaga Jisu. Ni gauna e vinaka kina na nona veiwekani Turaga, ena vinaka na ka kece, loma ni matavuvale ena mataka ni siga nikua. Ni vakatakila vua Turaga Jisu ni sega ni dua na ka e dredre ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka na nomuni Yalo Tabu, ni qai liutaka na nona bula, ni qai vakatakila vua Turaga Jisu na vanua dodonu me rai kina, na ka dodonu me cakava, nona bula ena veisiga. Turaga, cavuraki laivi Turaga Jisu na yalo ni vakatitiqa ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi na yalo ni rere. Turaga, ni solia vua na yalo ni doudou, yalo ni vakabauti kemuni Turaga Jisu. Baleta kemuni na kauta mai na bula vinaka, na bula ni veiwekani dina ena mataka ni siga nikua. Kemuni na sereka na nona bula, baleta kemuni sa bula. Lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na karua karua ni ulutaga. Na bula nei Susana, e tauvimate ni suka, ena mataka ni siga nikua, davo tiko mai valenibula, na idavodavo ni tauvimate e vakarorogo mai kina ena mataka ni siga nikua, e sema tiko mai ena mataka ni siga nikua. Jiova sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga nikua. Turaga, na ka mai vakavuna tu na mate ni suka ena mataka ni siga nikua. Jiova, keitou sa masulaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu na nona bula, mai buredelana ki na qeteqete ni yavana. Na sui, na nave, na ua, na veika mai vakavuna tu na mate ni suka ena mataka ni siga nikua, cavuraki laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me na viritaki laivi dra na bukawaqa. Jiova, me na ciqomi na Susana ni na bula ko koya ena mataka ni siga nikua. Me na ciqomi kemuni Turaga ena mataka ni siga nikua. Baleta kemuni lako mai me rawa na bula, rawa vakalevu sara ena mataka ni siga nikua. Jiova, e kaya na nomuni vosa, o yani kemuni kuita keimami vakabulai kina. Jiova, sa vakabulai o Susana ena mataka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na bula vinaka ena mataka ni siga nikua. Jiova, me na qai tucake o Susana, tukuni yalotaka ni kemuni vakabula na nona bula ena mataka ni siga nikua. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Text tarava me na masulaki vei keda na vuce ni uluqu kei na mataqu, kau saga tale tu ga me tara na noqu vale, ena imatai ni gagadre, vata kei na dua tale na itokani qo, o Ulaiasi. E dau tauvi koya tiko na manumanu soni, e. Cuva sobu vata kei au na masu, na vanua cava o sema tiko mai kina, vakabauta, vakadinata na Kalou ni na cakacaka yaco na mataka nikua. Jiova na neitou Kalou, keitou caba masu ena rua na text e textaki mai na mataka nikua. Matai na noqu itokani, masulaki Turaga na Kalou ni vuce ni ulu. Saga tale tu ga o koya me tara na nona vale na mataka ni siga edaidai. Turaga, me vaka sara ga na yalo e tara cake nona talevoni, e text mai kina na mataka nikua, na yalo ni gagadre, na yalo Turaga na Kalou ni vinakata me sotavi na mataka ni siga edaidai. Keitou sa kena tamata na mataka nikua ni keitou ciqoma tiko na text qo ena vakabauta, ka keitou laveta cake ki vei kemuni na Kalou, ko ni sa kila na veika kece ga na mataka nikua. Ni bera ni text mai, ni bera ni mai masulaki, kemuni ko ni sa kila oti kece tu na mataka nikua. Sa cabora vei kemuni na cauravou oqo se na goneyalewa oqo, na vanua cava ga e text tiko mai kina, sarasara tiko beka mai, se na qai lai sarava beka e muri. Vata kei ira kece Turaga na Kalou era sema vata tu na text oqo. Au sa masu na mataka nikua na vuce ni ulu ya. Au sa cabora vei kemuni Jiova na mataka nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni na mataka ni siga edaidai. Yaca ni bula Turaga, na mawi ni kemuni kuita, keitou sa vakabulai kina na mataka ni siga nikua. Au vakacavukataka vakadua Turaga na manumanu ni mosi, na manumanu Turaga ni nana, na mataka nikua Turaga, e lai vuce tiko kina Turaga na uluna na mataka ni siga edaidai, lai buawa tiko kina na matana ena mataka ni siga nikua. Keitou sa vakadinadinataka Turaga ena loma ni porokaramu oqo, ni kemuni sa cakacaka mana oti na mataka ni siga edaidai, kemuni na cakacaka mana tale na mataka nikua. Turaga, na tokani oqo e gadreva tale tu ga na tara ni nona vale ena mataka ni siga edaidai. Ni dolava na katuba, ni veivakarautaki, ni vakayarayarataka yani na tamata era na lai veivuke na kena tara na nona vale ena mataka nikua. Ni vakarawarawataka Turaga na veika e gadreva, na kau, na veika tale eso Turaga na Kalou, na vei hardware eso na mataka nikua Turaga, ni dolava vei koya na katuba me sarava ka raica ni o kemuni na Kalou ko ni sa dau cakacaka yaco ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na text tarava keitou masulaka vei kemuni, na itokani Turaga e dau tauvi koya tiko na manumanu soni. Au sa masulaka vei kemuni na mataka nikua. Mate ni kawa, na mate ni curse, Turaga na Kalou, na mataka nikua e kama rusa vakadua na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na cakacaka yaco. Ni na tukuni yalotaka Turaga na cauravou oqo, nomuni vakabulai koya na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka nikua. Keitou sa vakamamasu ki vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Nomuni na cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Laveti me rokovi. Dokai tiko na yacamuni, masu ena vakabauta kei na vakadinata, nomuni na vakabulai rau na itokani oqo mai na vuce ni ulu, vakatale kina na manumanu soni na mataka ni siga edaidai. Masu ena vakabauta, yacamuni ga o Jisu, sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e duabau ga. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, da duavata tiko mai na veimasulaki ena mataka ni siga edaidai. Na dredre cava o donumaka, tiko beka i vale, sa sega beka na takiveiyaga tiko na ka e rawa mai vale ni cakacaka, mo nanuma tiko na Kalou e se bera vakadua ni se bau veisau ena mataka ni siga edaidai. Da na gole sara tiko na noda text tarava ena mataka vinaka ni siga edaidai. Dua na itokani Talaqase, gadreva tiko me masulaki na nona cakacaka i valagi. Vaka tale ga kina, dua tale na text qo me transfer na title ni qele vei neitou ta, ka sa dede na kena sagai tiko. Dua na gauna balavu, sagai tiko me transfer taki na title qo, levu tiko na vakatatao, vaka tale ga kina na kena gadrevi tiko na cakacaka i valagi ena mataka ni siga nidai. Jiova Tamaqu, masulaka yani vei kemuni Turaga na matai ni text, vaqara e cakacaka tiko na gole yani valagi. Sa masulaka yani Turaga vei kemuni Turaga na gagadre Turaga ni turaga oqo se marama oqo Turaga e text tiko mai ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na takoso. Vinaka vakalevu Turaga na veivanua e biu kina na application ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai favour-taka na nona bula. Vakabauta o koya Turaga na siga vinaka nikua ni text mai Turaga ni sa tao tavutu Turaga na siga vinaka nikua. Qai text mai ni vakabauta o koya. Na gagadre tiko ena mataka vinaka nikua ni kila o koya Turaga ni o kemuni taudua ga ni rawata. Baleta ni sa na sega ni rawata Turaga na tamata, sa na sega ni rawata Turaga na veika e kila ena siga vinaka nikua. Sa na rawata ga o kemuni Turaga. Baleta na vanua e yacova na tamata Turaga, vanua e dredreva na tamata, e rawarawa taudua vei kemuni ena siga vinaka nikua. Na ka e dredreva na tamata e rawarawa sara ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na qai takoso ena siga vinaka nikua. Na veivanua Turaga e biuta kina o koya na nona application, na visa, na veika kece Turaga, na passport beka e cakacakataki tiko, na sede beka e vinakati Turaga na mataka vinaka nikua. Ni qai takoso Turaga ena mataka vinaka nikua. Ni qai takoso Turaga ena nona gagadre, ena nona qaqa ni masu, ena tagi. Na vanua cava e dabe tiko mai kina, na vanua cava e vakarorogo tiko mai kina na mataka vinaka nikua. Me na vakila, me na vakadinata Turaga ena siga vinaka nikua ni o kemuni ni cakava, o kemuni Turaga ni veisotavi, kemuni Turaga ni vakavuna na cakacaka, kemuni vakavuna Turaga ni approve ni visa, approve ni passport, approve ni veika kece ga o kemuni cakava. Io me na rokovi, me na lagiti ga na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na karua ni text ena mataka vinaka nikua Turaga. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga na gagadre tiko ena mataka vinaka nikua Turaga, na title ni qele Turaga vinakati tiko me transfer-taki tiko vei tamani gone Turaga. E sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Se mani vakacava na balavu ni gauna, se mani vakacava na dede ni gauna, se mani vakacava na veika e saga na tamata ena siga vinaka nikua. Dina nomuni vosa Turaga, na katuba e tasogo, na katuba Turaga kemuni sa dolova, e sega ni dua na tamata e rawa ni sogota. Na katuba tale ga kemuni sogota, e sega ni dua na tamata e rawa ni dolova ena mataka vinaka nikua. Se mani vakacava na kena dede Turaga, nikua kemuni na takoso, nikua kemuni na cakacaka mana, nikua kemuni na sikova na matavuvale e text tiko mai na mataka vinaka nikua. Veika e dredre Turaga na mataka vinaka nikua ni na vakarawarawataka, ni na qai raica Turaga na nodratou bula Turaga, ni na qai favour-taki iratou na mataka vinaka nikua. Ia me ratou na vakadinadinataka, me rau na vakadinadinataka rau na text ruarua na mataka vinaka nikua. Sega ni baleta na kila ni tamata, sega ni baleta na kaukauwa ni tamata, sega ni baleta ni tou bula na talatala, baleta ni o kemuni ga Turaga na Kalou dau cakacaka mana ena mataka vinaka nikua. Veivakurabuitaki e nomuni taudua ga ena mataka vinaka nikua. Io me rokovi, me lagiti ga kina na yacamuni. Keitou sa dabe na nomuni tamata, keitou sa ciqoma na sau ni qaqa ni masu ruarua ena mataka vinaka nikua. Keitou masu, sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu, yaca mai neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, text tarava ga me masulaki vei keda na mataka nikua o Kim. E vuce tiko na yavana imatau, ka sa davo tiko ga i vale. Vata kei na kena ikarua ga o Manasa, sega tale tiko ga ni loki vinaka tiko na yavana imawi. Dua na yavana imatau, vata kei dua tale na o Kim, yavana imatau, vata tale kina o Manasa, na yavana imawi, sega tiko ni loki rawa na mataka vinaka nikua. Cabori mada ga na rua na text qo na mataka ni siga nidai. Jiova, sa masulaki vei kemuni na bula nei Kim, na yavana imatau, Turaga Jisu, na mate e tauva tiko ena mataka ni siga nikua. Jiova, na mate ni yava, au sa masulaka na vanua e davo mai kina o Kim, Turaga Jisu, e vakasaqaqara, vakasaqara na wali ni leqa, sega ni kunea. Io, e lako mai vei kemuni, baleta ni vakabauta koya, kemuni rawa ni vakabulai koya ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni na qai sauma na nona vakabauta ena mataka ni siga nikua. Na vanua e davo mai kina o Kim, au sa masulaka na yavana imatau ena mataka ni siga nikua. E ka mai vakadredretaka tu na tauvimate na yavana imatau. Jiova, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa ena kaukauwa mana yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaka na karua ni text, bula nei Manasa, na yasana mawi ena mataka ni siga nikua, na yavana mawi ena mataka ni siga nikua. Jiova, sa masulaka na veika mai vakavuna tu na tauvimate na yavana imawi. Jiova, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa na mate ya ena kaukauwa mana yacamuni Jisu. Jiova, na nodrau bula o Kim vata kei Manasa ena mataka ni siga nikua. Jiova, me ni qai lumuta na nodrau bula na nomuni dra savasava. Ubi ira na nomuni dra savasava. Baleta na nomuni vosa e kaya ena mataka ni siga nikua, sega ni lekaleka na ligamuni mo ni dau ia na veivakabulai, se dudu na daligamuni mo ni dau rogoca na neimami masu. Neimami valavala ca ga e tawasei keimami mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Kemuni rawata na veivakabulai, Turaga Jisu. Au sa masulaka na nodrau bula ena mataka ni siga nikua. Ni vakataudeitaka mata ni yalodrau, Turaga, me rau rai vei kemuni, Turaga Jisu. Cavuraki laivi na yalo ni valavala ca, baleta kemuni rawata, kemuni na cakava na veivakabulai. Kevaka sa cavuraki laivi na ivalavala ca ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, keitou sa ciqoma na bula vinaka, na bula nei Kim ena mataka ni siga nikua. Sa na vinaka na yavana yasana imatau. Vei Manasa, sa na vinaka na yavana yasana imawi. Turaga, keitou sa ciqoma na bula vakabauta. Baleta ni sega tale ni dua na vanua rau lako kina, e rau lako ga mai vei kemuni, baleta tu vei kemuni na bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, sa ciqomi na bula vinaka, ciqomi na bula sautu, na bula saulagilagi, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, o Rupeni text tiko mai na mataka nikua, gadreva tiko me masulaki na nona matavuvale ena vuku ni sasaga, so na sasaga vuni yaco tiko na loma ni nona matavuvale, Rupeni tiko vakaitikotiko mai Cunningham. Na mataka ni siga nikua masulaki tiko mada ga na nona vuvale, ni levu tiko na sasaga e basika tiko na loma ni matavuvale ya. Vaka tale ga kina na bula nei Ben. Gadreva text tale tiko ga mo Ben na mataka nikua, ni gadreva tiko me masulaki tiko na gum ni gusuna. E sega tiko ni mavu rawa ena mataka nikua. Masulaki tiko mada ga na rua na ulutaga oqo tale qase ena mataka ni siga nidai. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na text Turaga e lako tiko mai Turaga mai Cunningham, Turaga o Rupeni, ena siga vinaka nikua. Levu tiko na sasaga ena loma ni matavuvale. Levu na ka Turaga ratou sasagataka tiko ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni ratou dabe ena mataka vinaka nikua, vanua cava ratou sarasara mai kina. Veika ratou navunavutaka Turaga. E dina kina nomuni vosa Turaga. Jiova, au sa qai kila ni noqu vinaka sa vu taudua ga mai vei kemuni Turaga. Keimami kila ena mataka vinaka nikua na neimami vinaka, na vinaka ni neimami matavuvale e vu taudua ga mai vei kemuni Turaga. Ena mataka vinaka nikua sa masulaka ena bula i Rupeni. Vinaka vakalevu na nona vakabauta Turaga ni o kemuni ga Turaga ni na rawa ni veisotavi. Kemuni ga Turaga ni na rawa ni takoso. Kemuni ga Turaga ni na rawa ni cakacaka mana. Kemuni ga Turaga ni na rawa ni veivakacegui. Kemuni ga Turaga ni rawa ni tuvana vakamatau na veika ratou sa tuvanaka vakamatavuvale ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece ratou tuvanaka, veika kece ratou sasaga kina. Sa mai biu oqo Turaga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Cabori yani nona bula, cabori yani nona matavuvale, cabori yani na veisasaga kece oqo Turaga ni o kemuni Turaga ni na qai dusimaka vinaka na sala. Kemuni Turaga ni na qai vakadodonutaka, kemuni Turaga ni na qai dolova Turaga na vei platform, na veikatuba Turaga, ni na qai dolova Turaga me ratou na qai raica, ratou na qai sarava ena mataka vinaka nikua ni o kemuni ga Turaga ni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na veisasaga eso tu saqati, cavuraka Turaga na cakacaka ni vu ni ca, cakacaka ni tevoro, cakacaka ni yalo velavela, veiyalo cala kece ga, gasau ca, gasau vidi, so beka na vosa muri Turaga, so beka na gasau ca, gasau vidi, so beka na sovosova yaqona, so beka Turaga na veika Turaga e vakatatao kina o vu ni ca, vakalatilati kina na mataka vinaka nikua. Keitou tara ni tou tutu vakaluve ni Kalou, keitou tu saqata, cavuraka Turaga na mataka vinaka nikua na veika kece e vakatatao ena mataka vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu, ni qai boro ubia nona bula Turaga, me bure delana yaco na qeteqete ni yavana, nona matavuvale, na watina, nona isolisoli, veika ratou sasagataka ena nomuni dra savasava, nomuni agilosi Turaga, duri tolu iseleiwau ena mataka vinaka nikua, ena vanua ratou tiko mai kina i Cunningham Turaga, yadrava Turaga na veika kece ratou sasaga kina ena mataka vinaka nikua. Ia me na rokovi lagiti ga kina o kemuni ena mataka vinaka nikua. Masulaki tale ga ni vei kemuni Turaga na bula ni Ben ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nona bula Turaga. Text tiko mai Turaga na bula ni gum e mosi tiko Turaga ena siga vinaka nikua. Sa masulaka ni vei kemuni Turaga na siga vinaka nikua. Na nona, na batina Turaga, na gum Turaga, na veinavi ni dra Turaga, na veimasela Turaga, na loma ni batina ya, na loma ni gum ya, na mataka vinaka nikua. Ia kemuni ga ni veibuli Turaga, kemuni ga ni kila Turaga na mataka vinaka nikua. Au sega ni kila na gauna dede, au sega ni kila Turaga na gauna balavu. Na ka ga au kila Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na ka ga au kila Turaga ni kemuni veivakabulai vua na marama turudra 12 na yabaki. Kemuni veivakabulai Turaga vua na turaga Turaga e davo tu 38 na yabaki. Ena siga vinaka nikua, e sega sara ga ni dua na ka e dela ni vuravura oqo me dredre vei kemuni. Sa masulaka na nona bula ena siga vinaka nikua. Tu saqata, cavuraka Turaga na mosi ya Turaga ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula, keitou sa ciqoma Turaga me mavo na gum ya ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni na takoso. Vinaka vakalevu Turaga ni na veisotavi. Vinaka vakalevu ni na veivakabulai. Vei rau na text ruarua ena mataka vinaka nikua. Dabe o keitou na nomuni tamata. Keitou sa ciqoma na qaqa ni masu kece ena mataka vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu keitou masu. Sega tale ni dua na yaca. Yacamuni ga Jisu. Yaca mai neitou Turaga Vakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Tou na ciqoma tiko mada dua na qiri sa toqo. Ni sa yadra, ni bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Se bula vinaka. Ia ni bula, ni bula vinaka. Mai, nomuni ulutaga, rawa tale ga ni o ni vosa mai vale i cake. Hello. Ia, ni bula vinaka. Mai. Bula vinaka. Ni bula. Au kerekere tu ga ni. Ia, mai. Sa rawa ni masulaki na madamaqu ka ni vuli, au veitarogi mataka. Mataka, emeni. Sa i koya? Io, naka. Okay, naka. Tale ga se, masulaki mada ga na ka ni vuli, vuli kina o ira kece sara na gone vuli era na veitarogi tiko na mataka. Masulaki mada ga na ulutaga na mataka nikua. Jiova, keimami sa masulaka na iulutaga ni masu, Turaga, e kere mai ena mataka ni siga nikua, na ka ni vuli mai vua na gone e kerekere mai ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, o koya e lako mai vei kemuni, baleta kila ko koya na vuku e tu duadua ga vei kemuni. Turaga, na nona lesoni ena dabeca, na veitarogi na siga ni mataka, mai kina yacova na siga Vakaraubuka. Jiova, au sa masulaka na nona bula, bula ni vakavakarau ena veitarogi. Jiova, ni qai solia vua na vuku, na yalomatua ena mataka ni siga nikua, ni na rawa na pepa, ni na rawarawa. Io. Turaga, ni kemuni na solia na vuku ena veika sa vulici oti, na vuli lesoni. Kemuni Turaga Jisu na tiko vata kei koya na gone ni vuli lesoni. Ni na vakaraitaka tale mai vua na nona vakasama, na gauna sa na lai dabeca kina na veitarogi ena nona pepa na loma ni macawa oqo. Sa masulaka na nona bula, na nona bula ni matavuvale. Turaga, au masulaka tale ga ena mataka ni siga nikua. Cakacaka ni vu ni ca ki na nona bula, tagutuvi, vosa muri, vosa minimini, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Jiova, keitou sa ciqoma ena ulutaga ni masu e kerea mai na gone ena mataka ni siga nikua. Na pasi na veitarogi sa ciqomi ena mataka ni siga nikua. Ni vakabauta ko koya ni kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na qai tukuni yalotaka o koya. Turaga, ni a qiri mai Turaga Jisu, kerea nomuni veivuke, kemuni qai vukei koya ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, sa masulaki tale ga, nanumi tale ga ira na gone era dabeca tiko na nodra veitarogi ena loma ni macawa oqo. Turaga Jisu, sa masulaki vei kemuni na veitarogi, na pepa ni veitarogi Turaga, na veika era vulica Turaga. Ni qai vakauta mai tiko na nodra vakasama na gauna era dabeca kina na nodra pepa ni veitarogi. Turaga Jisu, ni solia vei ira na vuku, ni qai solia vei ira Turaga na yalomatua ena mataka ni siga nikua. Lomakasa, baleta kaya na nomuni vosa, kevaka sa lailai vei keimami na vuku, me keimami kerea ga yani vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, sa ciqomi na pasi, sa ciqomi Turaga Jisu na veika lelevu kemuni sa vakarautaka tu, baleta ni keimami lako mai vei kemuni, kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Keimami sa qai masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni Jisu. Text tarava tale ga se na mataka vinaka ni siga nikua. Rau na luvequ o Vini kei Saula, gadreva tiko mai na itubutubu qo me rau masulaki, me rau dau gole dau vakarorogo. O Vini vata kei Saula, ka me rau dau vakarorogo, me rau dau talairawarawa tale ga. Vata kei na bula tale ga nei Ben, masulaki tale tu ga na nona bula, kerea tiko o Ben me masulaki ni mavoa tale tu ga na yavana ena mataka ni siga nidai. Masulaki tiko na mataka nikua o Peni, mavoa tiko na yavana, vaka tale ga kina na gagadre ni dua na itubutubu, na nona gadreva tiko me masulaki na nodrau na bula na luvena, o Vini vata kei Saula, me rau talairawarawa ka me rau dau vakarorogo na mataka ni siga nidai. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na rua na text ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga na tina ni gone, tama ni gone, rau text taka tiko mai na bula ni luvedrau, Vini kei Saula ena mataka vinaka nikua Turaga. Sa masulaka yani nodrau bula ena mataka vinaka nikua Turaga. Kemuni kaya Turaga na siga vinaka nikua ni dina nomuni vosa Turaga. Ira na gone Turaga era solisoli mai vei kemuni Turaga. Gift of God to parents this wonderful morning. Turaga, au sa masu Turaga na mataka vinaka nikua. Veika Turaga e takoso tiko kina o vu ni ca Turaga na mataka vinaka nikua. E yalo ni talaidredre Turaga, yalo ni sega ni vakarorogo. Baleta ni vakabauta Turaga ni sega ni buli dua na tamata me ca ena mataka vinaka nikua. Buli me vinaka Turaga. Ia na tevoro Turaga e lako tiko mai. E lako tiko mai Turaga, e saga tiko me butakoca na marau ni matavuvale. Saga tiko me butakoca na marau ni dua na cauravou, dua na goneyalewa ena siga vinaka nikua. Veika me veivakatotogani tiko kina na vu ni ca e lasu wale tiko ga kina. Turaga, sa masulaka na bula nei rau na gone oqo ena siga vinaka nikua. Au tu saqata, cavuraka Turaga. Veiyalo cala kece ga Turaga. Veika e sega ni vakalou Turaga, e vesuki kina nodrau vakasama. Veiyalo Turaga sa mai curuma nodrau bula. Yalo ni talaidredre Turaga. Yalo ni viavialevu, yalo ni qaciqacia, yalo ni dokadoka. Yalo Turaga ni sega ni vakarorogo Turaga. Yalo Turaga mai tani ena siga vinaka nikua. Yalo mai eli, yalo mai bulu Turaga. Veiyalo e sega ni vakalou Turaga. Ena siga vinaka nikua. E curuma nodrau bula Turaga. E veivakatotogani. Veika rau vakatoboka Turaga. Mai na vanua rau lako mai kina. Ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa masu Turaga. Na veika e vakasaga o vu ni ca ena mataka vinaka nikua. Nodrau bula na cauravou oqo kei na goneyalewa oqo Turaga, sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Veiyalo cala kece ya Turaga, au sa masu Turaga. Cavuraka laivi mai nodrau bula Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Sa masu Turaga ni vakasucuma nodrau bula. Yalo ni talairawarawa, yalo ni vakarorogo Turaga. Na nomuni vosa me na vakacinava Turaga nodrau vakasama. Ena siga vinaka nikua me rau talairawarawa, vakarorogo vei nodrau tubutubu. Ena siga vinaka nikua au sa ciqoma Turaga. Au ciqoma na talairawarawa, au ciqoma na yalo ni vakarorogo. Au ciqoma Turaga ena siga vinaka nikua. Au ciqoma Turaga nodrau bula Turaga. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, rua na gone Turaga, rua na talairawarawa vakarorogo. Rua na gone vuku, rua na gone yalomatua, kila ka Turaga ena siga vinaka nikua. Rawa ka vinaka, vinaka vakalevu nomuni sa plan taka tu na veika kece oqo Turaga. Ni o kemuni ga ni vakatara me vaqo na kena irairai. Na siga vinaka nikua Turaga. For you alone know the plans you have for Vini and Saula this wonderful morning. Not to bring disaster, but to bring prosperity in their lives. Vinaka vakalevu Turaga na qaqa ni masu ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga. Ciqoma e nodrau bula na gone oqo, na rua na isolisoli oqo ena mataka vinaka nikua. Mosutaka ga vei kemuni Turaga na bula ni Peni na mataka vinaka nikua. Lako curumi tiko na mavoa ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni qai takoso na nona bula. Ena mataka vinaka nikua, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Veimasela, na veiviko, na veivanua e tu kina na mosi, ena mataka vinaka nikua, sa masu Turaga ni qai boro ubia Turaga na nomuni dra savasava. Turaga sa kauta laivi Turaga, masulaka na vei kemuni Turaga, ni vakavoutaka tale Turaga na nona, na duruna Turaga, na yavana ena mataka vinaka nikua, me vakila ena mataka vinaka nikua. Oti kina Turaga na qaqa ni masu Turaga, me na vakila na vanua e dabe mai kina, vakila na vanua e vakarorogo mai kina Turaga ena mataka vinaka nikua. Ni sa ciqomi Turaga na bula, ciqomi na masela Turaga, na veisau, na mavo vinaka ena mataka vinaka nikua. Baleta ni sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Ni qai boro ubia Turaga nomuni dra savasava ena nona bula ena mataka vinaka nikua. Vakakina tale ga rau na solisoli, rau text-taki tiko ena mataka vinaka nikua. Keitou sa dabe nomuni tamata, keitou sa ciqoma na qaqa ni masu ni rau na text ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na cakacaka mana, keitou sa ciqoma Turaga na sautu kei na saulagilagi. Keitou sa ciqoma ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga Jisu. Sa yaco me neitou Turaga, yaco me neitou Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Da ciqoma tiko na vakabauta, ciqomi tiko na so ni masu ni na vakayaco ka kina na Kalou. Vei keda eda wilika tiko, wiliki tiko ena text, vei keda eda sa vakarorogo tiko, na veiulutaga sa masulaki tiko, vakabauta ni da na duavata tiko. Da na ciqoma sara tu ga ni Kalou ena cakacaka mana, ena cakacaka yaco, ena veiqaqa ni masu e cabori tiko vei keda na mataka nikua, ni datou na ciqoma tiko e dua na qiri qo na mataka ni siga nidai. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia ni bula. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka kemuni. Ni sa bula. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula, ni bula. Mai, ni bula. Nomuni ulutaga. Hello. Ia ni bula. Keitou sa rogoci kemuni toka. Ia, dou sa bula vinaka. Emeni, emeni, ni bula. Au rawa ni masulaki mada noqu bula. Mai. Rawa ni masulaki mada noqu bula. Mai kemuni, keitou sa rogoci kemuni. Mai, na cava me masulaki vei kemuni? Nomuni bula ga. Sa i koya? Niu dau suasua, dau lako. Okay. Au tauvimate voli, niu dau suasua, dau lako. Noqu bula, niu dau suasua, dau lako tiko na dra. Oi. Emeni. Masulaki tale ga neirau bula ni veimaliwai, veiwatini. Emeni. Kau laivi na cudrucudru, na yalo kaukaua, kerekere. Emeni. Sa i koya? Sa donu, e? Jiova, keimami sa masulaka na ulutaga ni masu, Turaga, na kere mai ena mataka ni siga nikua, na bula ni Turaga e qiri mai, Turaga, sa masulaki, Turaga Jisu, dua na mate e tauvi koya tiko ena mataka ni siga nikua. Jiova, e kerea tale tiko ga mai na karua ni ulutaga me rau veilomani vakaveiwatini ena mataka ni siga nikua. Jiova, de dua beka na ka oqo e mai yaco tiko kina na tauvimate ena mataka ni siga nikua. Jiova, au sa masulaka na nodrau bula vakaveiwatini. Ni kauta mai na veilomani, na duavata, na cakacaka vata ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi na yalo ni duidui, cavuraki laivi na yalo ni veiba. Jiova, au sa masu ena kaukaua mana na yacamuni Jisu. Haleluya. Na yalo ni veiba, e yalo, Turaga Jisu, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni na vosa muri, na vosa minimini sa muria tu nodrau bula na veiwatini ena mataka ni siga nikua. Me na tagutuvi laivi, cavuraki laivi, viritaki laivi, drano bukawaqa ena kaukaua mana na yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Jiova, ni qai kauta mai na veilomani, bula ni duavata ena mataka ni siga nikua. Jiova, na karua ni ulutaga, na bula ni tauvimate, ko na Turaga oqo ena mataka ni siga nikua. Na vanua e davo kina, na vanua e dabe mai kina, Turaga Jisu, e moci koya vata na vo ni mate ena mataka ni siga nikua. Sa dede, Turaga Jisu, e sega ni bula vinaka tiko, Turaga. E lako mai vei kemuni, baleta kemuni na wali ni leqa, kemuni na vu ni bula ena mataka ni siga nikua. Kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Weni kemuni kuita ena vakabulai kina o koya na Turaga oqo ena mataka ni siga nikua. Na vanua e davo mai kina, Turaga Jisu, na dau suasua, Turaga Jisu, ena mataka ni siga nikua. Lako tiko na dra, Turaga Jisu. Kemuni na tagutuva ena mataka ni siga nikua na idavedave ni dra. Haleluya. Mai vakavuna tu na tauvimate ena mataka ni siga nikua. Cavuraki laivi, viritaki laivi na kaukaua mana na yacamuni Jisu. Viritaki laivi, drano bukawaqa ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka, Turaga Jisu, na ivo ni mate, Turaga, mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana, na veika mai vakavuna tu na mate, na bula ni Turaga oqo ena mataka ni siga nikua. Na viviko, na masela, Turaga Jisu, cavuraki laivi, viritaki laivi, Turaga, veika mai vakavuna tu na tauvimate, viritaki laivi, drano bukawaqa ena kaukaua mana na yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Jiova, e lako mai ko koya ena mataka ni siga nikua, baleta ni vakila ko koya kemuni vakabulai koya ena mataka ni siga nikua. Jiova, keimami sa ciqoma na bula vinaka. Keimami sa ciqoma na bula sautu. Keimami sa ciqoma na bula veilomani. Keimami sa ciqoma e dua na matavuvale vou. Kemuni na vakasucuma vei rau me rau na duavata veilomani, Turaga Jisu. Baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na isau ni masu me rau na qai tukuni yalotaka ni kemuni vakabula na nodrau bula ena mataka ni siga nikua. Sa cabo na masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, kila ni sa mai toboki keda koso tale tiko ko gauna ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa vakanuinui vinaka ni da na ciqoma tiko na isau ni masu e veivakarautaki kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakalesu tiko na vakavinavinaka vua na Kalou, vakatalega kina na ilawalawa eratou tiko na Mai TV, na director, na CEO, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, na ilumu ka keitou lesi mai kina, keitou sa mai vakadewataka, keitou sa mai sereka yani vei kemuni na lewe i Viti, vakatalega kina vei kemuni na sema sara tiko mai na taudaku kei Viti, ko ni sa lai tu vakacakacaka, vaqito, vagade ena mataka ni siga nidai. Koya gona na mai cake ni noda koro turaga e Turaki, keitou sa kaya tiko yani na vakavinavinaka levu ena nomuni solia tiko na nomuni gauna mo ni sarasara tiko mai ena porokaramu vakarautaki na Miracles Do Happen ena mataka nikua. Ena tikina oqori keitou sa mai vakamoce tiko yani. God bless you all in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.